Suaihiammei Pu Tingmik tuang program mpeyna kalun how gay e. Khatni VBS biak thangc ruina sei tuang program karuhloumei khang ta thuanc ku e. Lau nunc tuang lam, kaniw tuang lu guayna zauclou pwkhou, aniu khou neihloumei, padikmei, laatow khang e twna lwm gay e. Asei, Pu tuang tingmik khou, reymei khou latthan thalou ni e. Sei aniu ravkai guangmei khou, thow ta ning karuhna, thow ta champouhna, ravkai guang bam tu cho twmei hei thanlou ni e. Nguay, alau nunc tuang lamlu how gaymei, kaniw ruina activities azuh ta keylou gaymei ta ni how the, gay e. Khatni Pu tuang tingmik pui zaeng khou ruina, pu, pui twna, puipu tuang bam Ravguangc rui tiiloumei ta champouhna swmei tingmik hei nthukna lamei hei ni e. Puipu nunc tuang Ravguangc rui tiiloumei tuang bam, khatni kaniw tuang kat paloumei sacrifices azuh ti hei aniu chakna bammei nthukmei e. 1990s, 1994 to 1996 ganv khou, nam kawmei daihmei North Korea khou pakanmei tuang ganv akhat nai e. Mi ganv khou tei maansei lak tamruh daw hei nap ndap khaeng a thei e tw e. Mi ganv khou tei thow thei gay liang bo na zauc tiki puipu nunc thei gay liang the tw e. Kaniw bung khak lana, nai naimei lang tei na nunc khang tiilou rey ni the twna, na nunc khang tiina bam khou ruina puipu nunc tei ndap lana thei gay the twna kumna sa e. Puipu nunc tuang sacrifices, kat paloumei hei mpeyna daina aniu chakhwang sw khang nai e. Tiki ai ruina than bammei question kiu tho mi hei e. Aniu Father's Day, Pu tingmik, Pui tingmik, nowsuanmei mung, kalam thuk thukmei mung khou hei Khrista ta kasung khou louna aniu zauc amuhmei ganv nai tibi zaeng khou e. Nowsuanmei tingmik ni kalummei mung de. Pu tuang tingmik ni, pui tuang tingmik ni, baih baihmei mung azuh guay ni, mi hei kalummei ganv e twna, Khrista ti hei kasung khou lou ti khou ruina, aniu tuang program guay hei nthuihmei, gaychangmei program sw puni e twmei ta salou rey ni e. Kumna, asei aniu Pu tuang tingmik swna observe sw bam khou ni, aniu lungningmei khou Khrista ta kuidunmei khou lou kho twna reymei khou salou ni e. Mata khat Korea khou bamloumei zaeng khou ruina, aniu bam khou, aniu bam khou tw ni the. Kumna Father's Day hei observe sw cho twmei salou ni e. Kaniw thu Father's Day mak e. Missionary nunc ruina Mother's Day sw khang nchamlou e tw e. Tiki kaniw hei Mother's Day sw kahow the, tiki Father's Day tho twna kaniw kakhan kahow the tw e. Kumna kaniw hei Bible zauc the. Bible zauc mak ganv khou puipu, puipu twna kaganv gay khou hylou e. Puipu ta chakhwang sw o, puipu ta chakhwang sw o twna hylou bam tibi zaeng khou ruina, kaniw thu Parents' Day observe sw dat la kho twna kaniw thu Mother's Day nungc tei Parents' Day kumna observe sw e twna kumna sa e. Kumna mi nungc hei, rey khou aniu Christian sw kahow khou sw kanmei tuang thiak ta kumna, mun kaza kathumh kaniw hei piu e. Sai atuang WhatsApp status khou ni kumna lou kan tuang e. Mun haengmei tw ruina, kapui ni, kapu ni ring bammei nunc rui mun haengmei ta piu the. Mun pink color tw ruina, kapui ramh mak ta kapu ganv khat maek kanmei nunc, ganv khatna ring bammei kai tw ruina piu the. Kumna mun phuanmei tw ruina, kapui ni kapu ni maek kanmei nunc rui mun phuanmei ta piu the. Kumna mi nung tei kaniw lungning khou manimei program swna lai kalam thu, puipu maekmei, puipu khatna nai bammei, khatni puipu ring a bammei kaguayna tei kalun thayna bam tibi zaeng khou ruina manimei tuang program swna kaniw khang kumna observe sw bammei ta howlou e. Aniu sei tuang Ravguangc tuang lat nthanmei, pa suina palou kanmei khou tei swloumei guay suaihiamlou kan diu. Aniu Ravguangc khou kat gulou khou kalum khou. Ringhmei Ravguangc thuanc ku e, nang ruina puipu twna bam tiilouna, chakhwang swlouna, chakhwang sw o twna kadiloumei tuang latkaeng ta sei hei, nang rui nzianmei, nangmei nunc khou mi tuang latkhan swn cham khang Leviticus 19, Levi thau 19, 1 khou rui 3, khatni Ephesimei 6 tuang 1 khou rui 3 tei aniu zauc ncham puni e. Ravguangc nang ruina nang tuang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tiilou o. Ding a bammei alat sa guay khou hei Ravguangc nang rui sa kazauhlou o. Pumtan naimei katiu thauloumei lat sa sangam khang khatni nang rui nzianmei nangmei guay tuang nu khou ni swlou pwkhou Ravguangc nang ruina Bumaengh Nthanmei rui latkhan swn chamlouna, gaymei lou nuhmei katiu thaulou nuhmei guay ta sing thanna laa diu khang mi tuang kaganv hei saekmei duimei suaihiamlou o twna Jisu Khrista zanc khou kat gulouna nai e. Amen. Aniu tuang paplou kanmei tuang Levi thau 19 khou tei 1 khou rui 3 ta zauc kei khou, Ravguangc rui Mousi khou sa the, Israelmei kapwm khou sa o, twmei thu nangniw nthan o, kalam thu Ringhpouc ai hei nthanmei e, twna kumna hy e. Nthan o twmei hei siuna sa pwkhou Ravguangc ruina ai thow cho twmei thay ni the. Ai tabui kahaw cho, tabui kahaw mak cho, tabui ta karaeng cho twmei thay ni the. Alungning thay ni the. Khatni ai le nduang ni the. Alat piu o twmei tuang e. Mi hei nthan o twna kawmei kiu. Mi hei bak bammei tuang maansei le Ravguangc kakhou ntamv bammei ti hei zay guang dat kariu khang kawmei tuang lat e. Nthan o twna kawmei kiu. Anei alam dat kho tw tuang Ravguangc rui kawmei tuang khwan e mi hei. Tiki Ravguangc thu nthanmei, nchumhmei Ravguangc twbi zaeng khou ruina katuang thaek khou tei aniu ti hei zay kulou lana nduang dat kho tw tuang e. Nang tuang paap lulung khou ta ai ni paap swna kai dat ni the twmei tuang thu ramh mak e. Tiki nthan o twmei kiu, anei nduang dat kho. Nang ta ni ai nthanmei swna kapalou tuang e twna aniu khang hei nthanmei tuang status tiilouna, zay kulouna nduang dat nuh khang, Ravguangc lung thayna lung dat khang kawloumei tuang the. Mi tuang nthan o twna sa bammei hei thay gay liangmei thu taanv, taanc patmei khou tei aniu khang thay gay liang the. Tabui bo, tiki asei Levi thau 19 khou nthanmei nunc rui sw nimei tuang thau tei tiiloumei tuang the. Ravguangc lat piuna taanc pwkhou, Ravguangc lungning thayna, Ravguangc le maniatna lungc dat nimei tuang tei aniu khang tiiloumei tuang the. Verse 3 khou tei zauc e the. Nangniw meic kathuicna kapui kapu ta chakhwang sw ni nai, twna kathumh tuang reymei khou tei sa e. Kathumh tuang kaneimei khou tei, Sabbath nei tei nangniw ngaekchuina ngaek ni nai twna sa e. Padeihmei khou tei, nangniw kalummei ganv khou, heikum ni nai, ravmaengc kalum nuh mak ge, ravbaihmei ta kalum nuh mak ge twna kalummei tuang lam khou kamei dinclou e. Kumna zauc kei thei, languat landaengmei lam khou ni hylou e. Verse 9, 10, 13, 14 zauc kei thei, lungcsi lungcraumei, swngam lakmei, swthui lakmei nunc ta zauc nzianlou nimei lam khou ni hylou e. Kumna 15, 16 khou zauc kei thei, latkai kuna swmei ganv khou sa nimei thiak, ta nimei thiak, 19 sui ta kumna zauc kei thei, rav kalummei ganv khou kasuai kadam guay nthanmei nunc ruina ta nimei, latpiuna taanc pwkhou aniu tuang panty, Ravguangc lev Anac guang nimei tuang luan khou tei saloumei tuang the. Tiki reyliangmei, nthanmei tuang taanv kiu tabui cho, kamei ruina, Ravguangc ruina sa patmei khou hei, reyliangmei hei ravkai bu ni twna ai ning khwan e tiki, reyliangmei hei nangniw meic kathuic kapui kapu ta chakhwang sw ni nai e. Nthanmei tuang taanv kahouhmei hei kakhut khou kahouh e twna aniu phaeng how e. Kaikhunc khou kahouhmei kiu tabui tuang thiak khou kahouh bo tiki, tabui tuang taanv ta nina tiki, puipu ta chakhwang swmei twmei hei aniu phaeng how the. Mi hei gaanvsw gaanvthau nunc ta chakhwang sw de, nang khang suang bourumei nunc ta chakhwang sw de twmei tuang latluan khou ramh mak ge. Mi hei respect twmei lat ramh mak ge mi hei. Honour, chakhwang swmei twmei hei King James Version khou zauc e thei, fear twna how e, ping o twna sa e. Mi hei NKJV, New King James Version khou zauc e thei, revere twna ni how e. Chakhwang champouhmei, pingmei, chakhwang champouhmei twmei latkaeng hei, mi khou sinswmei tuang latkaeng hei, gay thang tu maansei khou sinsw mak ge. Ravguangc hu khou guang a, chakhwang champouhmei lungning phukmei tuang latkaeng tei, puipu ta chakhwang swmei khou sinsw e mi tuang khou hei. Mi ruina dinhmei thu, puipu twna sa bammei hei, Ravguangc ruina chakhwang swloumei bam, tiiloumei bam, kata chakhwang swmei ta kumna sw o twna latkaeng hei nchamna tiilou e. Puipu ta chakhwang sw nimei lam hei Bible khou kabam mpeyna, sakluai dat, sakluai dat twna kumna salou e. Ephesiamei sei pa palou kanmei khou tei, nang pu nang pui ta chakhwang sw o twmei hei reyliangmei latdanv e. Mi khou ruina nang pu nang pui tu e. Aniu tuang Bible khou thu nang pui nang pu, nang pui nang pu twna kumna hy e tiki, English khou zauc e thei, Levi thou khou thu nang pui nang pu, pui nunc ta patlou rey e. Tiki Ephesia khou zauc de thei pu nunc ta patlou rey e. Mi hei pui pu ti hei chamrap ramna chakhwang swna bam khang tei tiilou tuang e. Chakhwang sw pwkhou tabui kum bo tiki, nang duan gay puni, khatni nang panty lungsing puni twna kumna hy e. Baihbaihmei Bible bam khou ni hylou e, Matthew 15:4 khou hylou e, Matthew 19:19 khou hylou e, Mark 7:10 khou, 10 tuang 19, Luk 18:20, kabam gayna hylou the. Kumna Exodus 21 khou ni, puipu nunc ta chakhwang sw makmei nunc khang punishment, capital punishment tii nimei lam ta ni kumna how e. Mi guay rui dinhmei thu, puipu nunc ti hei chakhwang swmei, champouhmei twmei hei Ravguangc ruina nthukna la e. Kumna Kolosi khou ni hyloumei tei, nac nunc le, puipu nunc ta chakhwang sw o, kalam thu mi tei ruina Ravguangc lung tiikulou e twna sa e. Mi tuang Ravguangc tuang latkaeng khou kaluai dat, kaluai dat, kaluai dat twna kadih bammei kabak rui thu, puipu nunc tuang bam hei Ravguangc rui tiiloumei, kamei ruina chakhwang swloumei tuang bam e, mi hei aniu nthukna laa nina e tw tuang e. Nthanmei nunc ruina ta nimei tuang kahow reyliangmei tuang kuidunmei kiu thu, kaikhunc khou kahow e. Mi hei tabui kumhna taanc bo tiki, puipu ta chakhwang swmei khou kahow e twna aniu tuang Bible khou how the. Asei tuang Bible bam hei mpeyna gay ni. Puipu ta chakhwang sw pwkhou gay, suaihiam ni nai tw ne. Tiki gaanvsaekc rui sa e, ai Christian sw ni e ki, puipu ta chakhwang sw o twmei lazaeng khou ai thu Christian sw ni mak ge tw ne. Baihmei lat guay thu piu ni de tiki, mi latna thu piu ngam mak ge tw ne. Aniu reality check sw khou, suaihiam phang nimei tuang lat, gay kanmei lat kiu, gaanvsaekc khang thu kumlou zih tuang. Thowkumhmei nunc lana cho twna zauc tiki, gaanvsaekc nac nunc khang thu, kaniw now nunc khang thu, kapu ruina, pu tuang thaulou makna, layna, kanac nunc khang zauc kailou ti makpui zaeng khou ruina, puipu, pu nunc ta chakhwang sw o twmei latkaeng hei kakhang thu sw thuy lak tuang. Pu tuang figure ta kakhou how mak tuang. Thowkumhmei puipu thu, kanac nunc ta bai kasi lang langmei, physical abuse swna, rairiumei nai tipui zaeng khou ruina, kakhang puipu ta chakhwang sw o twna sa bammei lat hei kumlou thuy mak tuang. Thowkumhmei pu, pui nunc ruina, kachang palak lang a, kanac nunc ta kahi zi makmei tuang thiak khou kahilouna, sexual abuse swna lou tipui zaeng khou ruina, puipu ta chakhwang sw o twmei lat hei kakhang hei sw diang tuang. Laalou thuy mak tuang. Thowkumhmei pu, pui ruina, kanow ta nzian mak nga, kaganv ta nzian mak nga, lungcma lungcmauna, kathau thay mak nga ta bam a, ta bam tipui zaeng khou rui, nac nunc thay lana, apu the, apui the twna, sa bam khang, kalam sina zakna, chakhwang sw khang, sw thay mak nga, sw thau thay mak nga bammei pu, pui. Nac sa khang thu kapui kapu galouna, guang dam nga galou nzut tina, puipu twmei tabui sw ni, chakhwang twmei tabui sw ni twna kakhat bam khwanmei. Pu asaekc thu, nzianlou biu makmei, nzian kaithui makmei, khailiak phukmei ni nai tipui zaeng the mi hei. Aniu tuang kandih khou hei kazanc tangna nai bam tipui zaeng khou ruina, kumna Bible ruina, hi nthan thiak thiakna, hi kaluai dat, kaluai dat, nang pui nang pu ta chakhwang sw o twmei lat hei, kaniw khang thu purit daihmei swna bam the. Chakhwang sw o twmei hei kaniw tuang paap ta nuh de gay e twna, aniu hei lungning khou sw mak ge twna samei ta hamh mak ge. Tiki Bible ruina hylou makmei khat nai e, tabui cho tiki, chakhwang sw biumei puipu nunc ta chakhwang sw o twna thu hylou mak tuang. Chakhwang sw biumei, taanc suimei puipu na ta chakhwang sw o na thu hy mak tuang. Puipu guayna ti hei, chakhwang sw o, champou o twna sa tuang. Heikumhmei khou, akumhna chakhwang sw nina cho? Mi tuang aniu khou, sumei, anangmei, ariumei ganv khou, buizaeng khou ruina, puipu ta chakhwang sw nina tw the. Mi tuang nkhumei, mi tuang anangmei ti hei, akhou ruina nganv kan di tho. Akhou ruina kaidam mak kan di tho. Anac nunc ni, Gaymei kheiliak ta how kandi tho twna akhaeng a swloumei khou tei mi hei aniu bumaengh tuang pumtan mpeyna kage nai tuang the. Bumaengh tuang taanv hei kum bo twmei zauc rey khou, bumaengh tuang taanv hei maekmei tei tinailoumei the. Namh simei ta tinamh gaylou dat tuang the. Tarutmei ta tintinglou tuang the. Bumaengh tuang pumtan kazauhmei nunc khang thu, heikumhmei tuang kalun simei, bam kai ngam makmei tuang kabam si ra ramei bam khou tei suaihiam guan dat khang taanvmei tuang the. Chakhwang swbiu makmeipu ta, chakhwang swbiu makmeipui ta, Jisu zanc khou rui chakhwang swlouna, anac nunc thu mi tuang chakhwang sw makmei tuang zei tei, kheiliak tei how mak kandiu twna akhaengloumei khou tei, bumaengh tuang pumtan taanc pana, Ravguangc hymdaihmei, Ravguangc tuang latkaeng khou, puipu latpiu o, nang khang suaihiam nai e twmei tei, suaihiam thu kalun si e tw e. Puipu gaymei nunc khang thu nac nunc chakhwang sw gay de. Tiki suaihiam guang nimei hei, heikumhmei nkhin ditmei lulung, meic rui kahaw makmei lulung khou phungc a akhaenglou timei zaeng khou guang khang e. Levi thau 19 tuang 3 tei pasua kei the. Nang pui nang pu lat, nang pui nang pu ta chakhwang sw o kalam thu, ai ringhmei Ravguangc nge twna sa e. Mi kiu thu tabui ba tiki, ringhmei Ravguangc alat re, ai sakhi e tw tuang e. Nang tuang sumei, nuhmei nang rui akhaeng a phungc bammei tei, ai how e, nang khang suaihiamlou puni tw tuang e. Broken family mpeyna aniu nai bam e. Anangmei azuh nai bam tuang de. Tiki Ravguangc tuang latpiumei swna, pu nunc ta kiu chakhwang swlou kho. Aniu tuang kheiliak gaymei ti nac nunc rui na phaeng how lana, mi tuang chakhwang swmei tuang kheiliak hei ncham kan diu. Pui rui na ni kumna khou diloumei ta ningtow e. Apui rui na kakai pang ta sana, nang pouc nunc, tuzang bamei nunc ta ariu sini, lat gay salou de, kasu chuilou de twna aniu lau bam ganv khou chamlou e. Kaniw tuang tuzang bamei kheiliak ta gay e na sa tuang hamh mak khe. Tiki mi tuang simei tuang riang tei, chakhwang sw makmei tuang riang tei, sw bak khang, nangniw mi tei taanc u de, khaenglou u de, chakhwang swna lung u de twna kumna saloumei tuang nai. Aniu Ephesimei 6 tuang 2, 3 khou ta ni how kan kumna, Ravguangc rui na mi tuang akhaengloumei khou tei, chakhwang swloumei khou tei suaihiam tiilou puni e twmei tuang e. Nthanmei nunc rui taanv taanmei, nthanmei tuang taanv twmei kiu mi hei the. Simei kangriang ta baibakmei tuang taanv. Kaikhunc khou nangmei tuang purit ta, simei riang aniu khou kaikhunc khou kai nimei riang ta swtapmei tuang taanv hei nthanmei tuang taanv kiu the twna reymei khou salou nimei tuang the. Zauc kei da kho. Kala sa kan e. Kauhmei Ravguangc, nthanmei Ravguangc rui na kai kanmei paapmei nunc ti hei, be holy, nthan o. Katuang khailiak, nthanmei khailiak, biu makmei nunc khang tiilouna zay thaulou kanmei tuang luan tei ni zauc da kho. Chakhwang sw biumei nunc ta swmei khou thu sw kazi e. Tiki chakhwang sw biu makmei nunc ta Ravguangc rui na sw kanmei kumna, aniu asei hei nac nunc ti hei kaulou e. Chakhwang swlou tiu, swbiu makmei puipu nunc ta twmei tu. Aniu tuang kandih khou hei human dignity, maansei gunga twmei hei ni rau the. Kum bo, tingmik lauthuan khou rui tingzin, taanzing tw kaimei, ryanramei talan phi hei, tiki phay padeih, phay panguh, sangay nunc ruina singkhat, mi hei phangluan tuang ram the. Taanc bammei hut as agun hei, atuang huat hei mu, tiki phay panguh na ding hida ni twna, puipu nunc hei karana ning kei zing zing a, katuang gun hei thay dat mak nga bammei mpeyna nai tuang the. Kaikhunc khou, lairik laisu nsammei ganv khou, puipu nunc hei degree ana liang the. Nac nunc tuang education qualification sin tang dam mak khe. Tang khang usinna sinna karamloumei sini, kaniw thaymei zu ta thay dat tang mak khe. Kum ti pi zaeng khou rui nac nunc hu khou English thayloumei niang a sini, sa pat khangmei zak. Kaniw rana ning kei zing, ning kei zing twna bammei pui pey, pu peyna nai tuang the. Ngang thau bau mak nga, karana ning keina, zak nga bammei tuang pui, pu peyna nai tuang the. Kumna karana ning keina bammei khou tei, chakhwang sw suina swlou pwkhou, as ai ni agun thu nai bam ti biza ding e da ni twna, aniu ruina zay thaulou datmei tuang taanv taanv khang kage nai e tw tuang e. Mi tuang zay thaulou datmei tuang lulung khou ai ni mata khat lungc ariulou e. Tabui bo tiki, aniu hei sa khanmei kumna, rih ru rih padikmei bam, tribalism, tribe akhat le akhat khiama, as aniu thu kaimei za ding e da ni twna, aniu rana, aniu gun thay mak nga, ning keina bammei tei, Korea gunmei ganv khou, uza nunc ruina chakhwang swlou tuang. Aniu tuang puan gaysimei thena second hand hei piuna ruan khou tuang the. Puan hei karan hak timei za di the. Relief puan ti guang gay the. Relief puan hei ni kadaloumei puan ram ti makmei thut, tarik kanmei ta khungup ni the, nai ni the. Zauclou rap tu khou, lawai pheymei lun ni how pat timei za di the. Kariu saeng khet, mei zak khet khet re. Kumna meic rana mi ta ning keina bam khou tei, chakhwang swlou tuang. Aniu ti hei missionary nunc gut the twna chakhwang swlou e. Pastor nunc gut the twna chakhwang swlou e. Kaniw rui chakhwang sw bammei ki aniu kau twna hei twna ramh mak khe. Kaniw nduang nuh khang tei, kaniw tuang level khou zay kulou khang tei chakhwang sw bam tuang. Aniu gunga tiilou dat khang, maek bammei tuang gunga aniu rana nai, aniu gun hei mpeyna nai bam sini aniu rana ning keina, ai thu kaimei di thi ni tw bam khou tei, chakhwang swlouna nduang dat nuh khang, nchamc khang zay thauloumei tuang taanv tei talou e. Mi hei e, nthanmei tuang taanv taanmei kiu. Ravguangc ruina nthan o twna kau bammei kiu. Kakhang suang kaimei nunc ti hei nduang dat nuh khang, katuang kheiliak tiilouna zay kulou dat tuang the. Hei ta kumna, pu nunc pui nunc, karana kata ning keina, kagunc kaga ta chak pat ta thay mak nga, ning keina, harau rauna bammei nunc ti hei, na nunc aniu ruina chakhwang swlou pwkhou, kaniw khang kazihmei tuang champouhmei tuang taanv tei talou pwkhou, salou pwkhou, kaniw tuang gunga ngakloumei taanv tei aniu taloumei tuang the. Asei hei, aniu thaylou kho twmei thu, puipu ta chakhwang swmei taanv hei kalummei mung khat kumhmei e twna salou ni e. Kalam thu Ravguangc ta champouhmei, kalummei tuang lungning naimei tuang latkaeng tei puipu nunc ta chakhwang swmei tuang latkaeng khou sinswlou e. Bakna anang bammei tuang kaikhunc khou tei, chakhwang swlou biu makmei tuang kaikhunc khou tei, chakhwang swmei tuang taanv taloumei ruina, simei tuang syang kai nimei tuang kangriang tei swbakloumei nthanmei tuang taanv e. Nkhamhmei khou, kagunc kaga thay dat mak nga, karana liu kaina ning kaina bammei khang, chakhwang swlouna taloumei tuang taanv hei, Ravguangc ruina katuang nthanmei tuang kheiliak tiiloumei kumna aniu ni mi tuang biumei tuang chakhwang tei tiilou dat pwkhou, maansei hei karana katuang value, katuang huat tei thayna lung dat khang e, mi hei nthanmei taanv e twna seilou thuan hei katiulou nimei tuang the. Swlou thaylou mei guay khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw diu. Amen.